Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu kembali dengan channel Rusman Hidayat. Pada kesempatan ini saya akan mengunboxing sebuah pompa aerator yang baru saya pesan dari toko online, itu Tokopedia, dengan seharga 1.600.000-an. Ini pompa ini bermerek Resun ya, Resun. Oke, tidak perlu lama-lama, coba kita akan langsung kita unboxing ya, kita buka. Seperti apa? Karena banyak sekali reviewnya di Tokopedia ataupun ini sangat laris sekali ya. Kita di box juga ininya, apa namanya, apakannya. Ini rapih ya, rapih sekali. Banyak ulasannya di sini. Resun, lihat di sini ya. Merek pompanya adalah Resun ya, Resun Low Noise Air Pump LP100. Ini sangat laris ya. Ya walaupun agak buka bagusnya. Oke, singkirkan dulu. Sini ya, sini ininya ya, gambar dari pompa udara ya, pompa udara merek Resun yang serinya LP100. Ini untuk tegangannya menggunakan AC 220 sampai 210 ya, frekuensinya 50 Hz atau 60 sesuai dengan PLN ya yang dipakai di kita. Coba kita buka. Kita buka isinya. Ini wah, ternyata
Australia. Oke, ada sebuah apa ini? Kita lihat. Oke, sambungannya di sini ada 1, 2, 3. Kalau nggak salah 32 ini, 32 saluran untuk penyambungnya. Terus nah ini juga tambahan lagi, ini adalah dari keluarannya ya, dari keluaran dari resutnya. Oke, ini kita mendapatkan ini. Nah, ini saya banyak lihat di toko online, ulasannya memang banyak yang ini ya. Dan katanya tenaganya lebih kuat. Kita angkat aja. Tuh. Singkirkan. Ini sangat recommended ya, ininya apa namanya, untuk pengemasannya aktif. Ternyata besar juga ya si pompanya, pompa udaranya. Lihat di sini, terlihat model LP100. Di sini tegangannya ya, AC 220 sampai 240 volt, frekuensi 50 sampai 60 Hz, 100 watt. Output di sini 140 liter per menit. Ya, di sininya pressure-nya 0,042 MPa di sini. Merek Resun ya. Resun low noise, berarti suaranya nggak begitu apa namanya, bising ya. Di sini ada panduan ya, cuma 1 lembar. Bahasanya adalah bahasa Inggris. Ya. Oke, kita coba ya untuk apa namanya, untuk hasilnya seperti apa. Iya, di sini ada apa namanya, ini biasanya orang-orang sudah jarang pakai ini ya, nggak dipakai karena apa namanya, nggak jadi pada pakai apa langsung ke paralon. Nah, ini dia kancing untuk ininya. Ini nanti kita sambung ke paralon 2,5 in ya. Jadi
1,5 in, terus ininya kalau nggak salah ini berapa ini nih. Memang jarang dipakai ya orang ini. Nanti di sini disambung ke paralon dari berapa ini. Jadi membuat sebuah tabung, nanti dikeluarkan ke tabung, dari tabung keluar ke setengah in. Ya, bisa aja ke seperempat in bisa, seperempat in bisa ya. Cuma nanti kita coba ya hasilnya seperti apa, hasil semburannya. Oke.